Por fin podré desear todo lo que tenga en mis manos. Chicos, ¿están bien? ¿Qué sucedió? ¡Kyle! Hubo una explosión en el laboratorio. Bruce y tu hermano no han salido. ¿Qué? ¡No! ¡Tengo que entrar! ¡Bruce! ¡Oye! ¡Vamos! ¡No me hagas esto! ¡Vamos, despierta! ¡Te tengo! ¡Aguanta! ¡Saldremos de aquí! ¡Aquí! ¡Déjalo! Tómalo, tranquilo, yo lo tenemos. Vamos a sacarte de aquí. Esperen, vi a alguien correr hacia la zona restringida. Llévenlo a un lugar seguro, yo voy tras él. Evelyn, ¿qué está haciendo Kale? Se está yendo a una zona peligrosa. Tenemos que sacarlo de ahí. Detente, hermano. ¿Qué se supone que haces? ¿Por qué provocaste la destrucción del laboratorio? ¿Estás demente? ¿Qué quieres que haga? Quiero algo mejor para crear una nueva vida, hermano. Imagínate vivir en un mundo gobernando dinosaurios para tu beneficio e incluso que las personas te hagan caso y además podrían respetarte. ¿Me entiendes? ¡Enloqueciste! Muchas personas han muerto por este accidente solo porque querías un diamante. ¿Con qué propósito lo haces? ¿Con qué propósito? Pues crear una nueva vida. Desde que nuestros padres no están, nuestra familia está dividida. Incluso nuestro hermano mayor se fue de país. Estás loco. Debo pararte de una vez. ¡Kale! ¡Sal de aquí! Este lugar tiene bombas explosivas. Ahora ha llegado, hermano. Después me lo agradecerás. ¡Corran, por favor! ¡Kale, no, por favor! Amelia, no vayas, es muy peligroso. Tenemos que irnos. No quiero abandonar a mi amigo ahí. Amelia, por favor, vámonos. Kale nos protegió para que nosotras nos vayamos. Te prometo que no fue en vano. Lara y Martina llegaron justo después de que logramos salir del lugar. Al vernos tristes se dieron cuenta que no logramos salvarte, Kyle. Dinos, Kyle, ¿cómo fue que lograste sobrevivir a la explosión? No tengo la menor idea. Solo sé que cuando me desperté aún era de noche, pero diferente. La ciudad ya destruida y veía zombies cerca. Pero díganme, ¿qué más sucedió? Solo a un insecto se le ocurre traerme a este lugar. Pero bueno. Será mejor buscar su ubicación para planear las estrategias para detener a Bloop. Junto al mío ya son 8 universos. Vaya, no creí que llegarías tú también. No me digas. ¿Tú también perdiste tu universo? Es correcto. No sabía que ese monstruo era demasiado fuerte. Sí, tenemos compañía. Hay que pelear juntos. De acuerdo.